Ja nisam poznati političar, već sam predsjednik države. Mene vlast nije promijenila. Ostao sam isti kao što sam prije bio. Prije nego ovoga što sam sada. A to što priča komšinica Sena nije tačno. Tačno je da sam je ja izbacio iz kancelarije kad je došla da moli stipendiju svom sinu. A zašto sam to radio? Zato što znam da nisu glasali za mene. Pa nek sad idu onima koji su dali glas. Jel tako? To sam mi rekao. Prvo mi reče da nije istina, a poslije mi prizna da je muž natjerao da glasa oni njihovi. E pa ne može! Dok joj sam muž obezbijedi stipendiju, neki ona naredi. I šta to mene prika što on najbolji student? Ja sam bio dobar student, pa mi niko nije ni pogledao za posao, dok se nisam učlanio u stranku. Ako sam mogu ja, može i on. To što govore da sam se ja obrazio, sam počeo samo kupujem skupu odjeću. To nije tačno. Jeste da kupujem više, ipak sam ja na nekoj funkciji. Jest glupo kad vidiš nekog funkcionera u prošlogodišnjem modelu. Treba da vodi računa o odjevanju. Ipak smo mi, primjer narod. Shvatim kako neko može da kaže da nema posla. Ima posla, nego nema ko da radi. Mene niko ništa ne pita, već me pošalju na put. Pariz, Rim, avionom. O, kako se sama aviona plaši. O, kako se sama aviona plaši. I to što donese neku krpicu o državnom trošku, to nije adekvatna nagrada za pretrpljeni bol tokom tih letova. To sam htio da vam kažem. To što ljudi tvrde da vlast mijenja čovjeka, to nije tačno. Ja sam ostao isti, sam se vi oko mene promijenili. Žude je gledati u strmom hladu, brane još snove i krati nadu. Besramno Sivću tvrde da nije, od Adrijatka do Slavonije. Da kidaju prijače Bosnijenih rijeka, misle joj patnju i stid do vijeka. Drže je pustom, zgranutom i jadnom, na ljutom krugu u progonu hladnom. Divljaju po njoj sve jednom bojom i njenu povijest svak zove svojom. I zlo joj žele, i smrtna je, vele, I skrblju je nude, I nedužno sude, I hoće je robom, i truju je sobom. i lome joj kosti, i sile da posti, i more je žedno, I kradu je bijednu. I krste je bludnom i uzaludnom. Pa ako je i od sina i gosta, sad je već dosta, dosta i dosta. svak ko se tuđe gladi, dočepa, prije nego umre, već jednom krepa. Ko huli i kune u doba sjetve, žnječite trnje vlastite glebe. Kom prokletnik naspe od svoje čast, i taj će isti ko prokletnik rast. Ko gladan zdjelje i suhe hlade, ni bogat ne